îtaetla dewam bikiro. Bizano şima zî semedê xizmetî însan Homê Pak îbadet xelqîyayî. Ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Homê Teala vano, mi semedê îbadet xelqê însan kerd. Însan gerek Homê ra îbadet bikiro. Eno bira malumê şima bi. O wextê ku Homê îradeyê însan, beşer bîya ser rûyê erd xelq bikiro, Sûrê Beqere de. Vana ez wazeno xelîfe rûyê erd bîya melaîket. Vano însanê ku ti anî ser rûyê erd, ez dew fesatê gon keno, tay melahet nîbeno. Hin va, Homê va, ez şima ra gore. Xayê Homê xelqê însan rî esta. Wextê xo ci vano, wextê ku ci bero saadet û selametî, cennet bibo cehennem, ene esbaban ci bellî kerd. Enê ra îmtîhan însanan kom raye seçmiş keno. Zî îxtîyarê dest însan o. Her teref eşkîyê xo tado, ma aqilê dînî beno, enê rey çonî kî. Heta merg, heta kot ser, ay şiwanê nezamet, ayet beyan keno, ayet nîkeno. Enê ra bizano yanî însan serbest verdo. Hetanî ku bimiro. O kullu nefsin zaiqetul mewt, her însan mergeno. Ve innel mewte ellezî tefirrûne minhu, mergê ku şima remnayîş wazeno, bizano yo ro raşt şima yeno. Nişino xo ya bare. Ona emelê ku yên şima resnên saadet û selametî, ena emel bikiro. Eno mentiqê şima ha îta wo. Ha îta nêbo yê ey bo, mi vizêr nêşino înan qal bikero, xîtabê mi mumkin nîyo, înan ra ci vajo. Genco ha îxtîyar di rayîrê Homê de hereket şima, emelê şima ma eno wazen. Yanî mintiqe Homê nesîb kerd şima, enê şukrê Homê. Şukrê Homê, o Homê Teala ewlad şima wazeno, ehlê Homê Teala. Enê ra gerek gencan îmkanê ku Homê şinasneno, ez eno tewsîyê şima kena. Homê Teala emir, tûbû îlellahî tewbeten nesûha. Tewbe bikir. En emir, mixabil emir, emir bedava jî. Eno teleb nîkeno, eno jî wad mestukum, le ukeffirenna ankum seyyiatikum ve le udkhilennekum cennatin tecrî min tehtihel enhar. Eno wadî ez emelê şima, qusûrê şima bêrê. Eno heta enkî zeman qusûrê ku şima kerd. Eno Homê bêrêno, eno teahhudî ku dano, bes o şima de agêro, vatê Homê ca bêro, eno teklîf keno şima. Madem ku Homê eno wad keno, bêrêno û cennetê xo nesîb keno. Eno wad Homê Teala ci vano, kom eşkêno sey Homê wadê xo ca bêro? Qe mumkin ci însanan ku sey Homê bişko. Madem Homê wadî da, Homê Teala rê Eno îmkan sey ma rê vûno. Eno îmkan çina vûno, bade tewbe emel wazeno. Yeniden başta emel wazeno. Enî ra bizaneno cezay zaf şarî ra nimaj nêcêro. Cezay nimaj 29180 ser tefsîr Ruhul Beyan de nuşto. Eno ceza. Emrê însan 70-80. Cezayê 20 ten, ten 20, 20, 20. Çimkî axiret ebedî yo. Cezayî zî, mukafatî zî ebedî yo. Homê Teala enî vano. Her çend şima ra nêaseno, îstîqbalen bizano yew roj teheqquq keno. Şima axiret zî vênenî, mehşer zî vênenî, sirat zî, hem terazî. Enê wezîyetan şima zemanê nêbo xeberdar beno. Enê înancê şima bibo, bera eno texîrî û îstîqbal ra bera şima nêxapneno, bera gîno semedî guneyê şima. Texîr wextê yeno yanî ayet. Eno yeno ya, eno ona şima ra nêaseno. Dinya de eno ra nîyo semedê teqeddumê şima ser bena. Hemdê şima ser bena nîyo. Zeman eno şima eno wezîyetan vênenî. Heta sekerat mewt eno halet Homê xeber dano. Vano însan kot sekerat mewt, îza ayene melekul mewt, wexto melekul mewt zî vêna Homê ra teleb, telebî, lewla exerteni îla ecelin qerîb fe eseddeqe we ekun mine salihin. Leqed texerna. Rehim beyde emelê salih, ema rehim beyde eno teleb. Çimkî zana emelê nuqsan. Eno teleb, ey bu wayîrê lazê xeber nîşeno eno xeber bigêro. Eno xeber Homê ma ra teleb keno. Eno mesela dewr ke, eno Homa şima eno ser. Eno teleb, eno veng namos. Çok tehanul kerdo. Eno veng amo, ama Homê vano. Lewla exerteni îla ecelin qerîb fe eseddeqe we ekun mine salihin. Eno teleb keno. Homê red keno. Elen yuexxirallahu nefsen îza cae eceliha. Ecel ku amo, nîşeno. Çira şima bêxebêr yaxalamiş. Qur'an peyxamber nîyanişe. Qur'an esto, peyxamber nîyanişe. Peyxamber zî bi hereketê xo, tewr hereketê xo, fîîlê xo rapoz kerd. Fîîlê xo qabî însan, qabî însan örnek heyat peyxamber de. Mekarimî exlaq kitab eno nivîseno, eno kitab de esto, tercumeyî esto, çêne tahmîn keno gerek o mekarimî exlaq bi yenî tercume tahmîn keno. Erebî de esto. Însan tewr hereketê xo uymuşê peyxamber keno. Enî ra Ziwan, ez wazeno îlk amo qeredadan benê şexis, pekî çi bîyo va? Ene mi xeber do, ene Ehmed Saîd, ê belê nîyo. Pekî çi bîyo? Ene pekî çi yanî? Ene çi baş bo? Ene îznî manewî resa min, ez teqdîrê şima kenim, heqê şima tepiştişo bê emel. Ene mintiqêko Homê Teala wazeno dewam, ene mintiqa û eya doktoran ke va, min embazê xo ra va, îşaret qeredadan. Eşte qeredadan. Ma wazeno ewladê şima, çênaya cenê pê rayîrê Homay teqîb biko. Zaf genc nimaj siba nîkeno. Zaf genc cuma cuma, zaf genc roje wazeno. Bera qerarê xo bido. Beteribin. Selamet, seadetî di îtîbarê rayîrê Homê. Gerekî ayet Quran da îşaret werdişî yê xeberdayîşî şima. من يعمل سوءا ويظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Kom ku emelê pîs, gunah, zulm li nefsê xo kerd, bad tobe, mexfîretê Homê waşt, raştê Homê yeno ku Homê jî efw û mexfîret keno. Eno, eno, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Munafiq tebeqê en cêr cehennem, ولن تجد لهم نصيرا. Yardimcî xelesnayîşî nîvênîno. Kurtarıcı, yardimcî çinê ra. Çok nişino yî bixelesnê. Wextê ku nayê cehennem. إلا الذين تابوا, tewbe bikiro, وأصلحوا, îslahê nefs, واعتصموا بالله. Bendê Homê, layê Homê, Quran, Homê bitewbe, pê emel bikiro. Eno, وأخلصوا دينهم, dînê xo ra îxlas benawno, îxlas qelb, فأولئك مع المؤمنين. Eno, Homê Teala ji muminan hesibneno, وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. Homê Teala îta pê mukafatî pîl muheyya kerd. Qabê muminan ji ay mukafat îstîfade veynêno, nayê en mukafat. En mukafat her çendî însan nêazeno, bizano, zeman yeno, en mukafat jî veynêno, ceza jî veynêno. En jî Homê Teala di ayet de eno xeber dano, vano, نبئ عبادي أني الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Xeber bido qulê min, axireta min qabê tewbe. xo Homay vînenî. Enê ku însan ku nimaj nîkerd, qusurî ku kerd, wextê ku tewbe qerarê xo da, Homay îna vînenî. En qusurî en yo îmkan ku Homê şinasneno. Tabî yê çiman keno. Ay ra ma zî vatê Homê xo ra hanê, davranişê ku Homê derheq da. Çandî ma tebî çiman keno. Çiman keno. Goş. Goşê xo bido qebul bikero. Ayet zaf esto. Mesela, enê jû vano, "În tensurkumullahu yansurkum." Ger şima nusret bido Homê dînî, Homê ci nusret yardim dano şima, ve yusebbit aqdamakum. Nê şima sabit berdano. Ehsan Homê. Yo ayeta zî vano, "Ve kâne aleyna haqqan en nensurel mu'minîn." Homê heq zano, vano heqî ma nusret bido mu'minan. Mu'minan ma yardim nusret. Enê Homê heq. اليوم أنزل إليك بيانا ربك. Rabbê to çi teqdîrê to pê vac, ay dem teqdîrê to nêvaco, risalet xo, elçîtî xo ca nîya. والله يعصمك من الناس. Homê Teala to xelisneno, muhafize keno. Hafiz Homê yo. إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Qewmê kafir te hîdayet nesîb nêbeno. Ay bînan Homê hîdayet nesîb keno. Yanî ino Homê Teala hafiz, hafiz Homê yo. Ino wezîyet derheqê pêxemberê xo de ino îman wekîlê pêxemberan, el-ulemau warasetul enbiya, warisê pêxemberan, ew ê ku mecaz îzinli, warisê, waris Homê yê ci muhafize keno. Kodlamiş teref Homê. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم. Peyxamber teref Rabbê şima bi heqî ama eşaw. فآمنوا, îmanê şima, emelê şima biro xeyr. وإن تكفروا, nankorî bikiro, enî bizano, لله ما في السماوات والأرض. Erd û asîman emrê Homê de. Şima ca nêdî çi nuqsan dano Homê. Enî ku kaînat bi emrê Homê de. وكان الله عليما حكيما. Homê Teala îlmê zî, melumat zî, hikmet zî derheqê gunî de esto. En kafî yo. Îhtîyacê Homê bi emelê însanan çinî yo. En bi teklîfê ku Homê kerd, qabî mesleheta însan, qabî însan dinya û axiret de mesûl û bextîyar bibo, qabî Homê teklîf keno, Homê Teala îhtîyacî bi îbadet çin o. Ayeta ci vano, minnet mekiro li ser min. Minnetê min esto. قال ولا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم. Ina ayeta in ci red keno. Ay ra gerek însan eno wezîyetan xeberdar bibo. Enî Homê Teala ayeta Sûreyê Araf de enî ci ano vîrî însanan wextê ku vano xeqlê ku erwahan de ألست بربكم. Rebbê şima nîyo, bela pêrin erwah enî qebul kerd, Rebbê ma. Fe'l zenî îsyan. Ano meydan, in bi axireta mendiş yî nêxelis. Ina ayet ci vano, Homê Teala ano. Ino, min nêva ez Rebbê şima, şima zî nêva bela. Ino, Homê Teala di rojê heşer de enî pers keno. إن الله لا ينظر إلى صوركم. Homê şeklê şima yê însan nezer nêkeno. بل إلى قلوبكم التي موضع التقوى. Qelbê ku cayê teqwa, ay onên, qelbê mi de xewf û xeşyet esto ya çin. Qelbê de xewf û xeşyet, وأعمالكم التي تتقرب إلى الله. Emelê ku nizdîyê Homê ken, ino emel esto ya çin. Ino emel bi qelb, nezergahê Îlahî, qelb û emel başka. Her şey eql û şuûr, teserruf, dinya da însan, kaînat, însan îstîfade keno. Ayet de ci vano, "În teuddu nîmetellah la tuhsuha." Eger şima biwazin biomar, nîmetê Homay nişin biomar. Mumkun nîyo. Homay Teala enî vano, enî ra Homay Teala emel wazeno, îbadet wazeno ji însanan. Ay ra Kom ku di rayîrê Homê de hereket bikiro, încî Homê, yecid fîl erzî murağemen kesîren mesaî. Di rûyê erd ra eger îtîbar dano yê heratî dest bikerê. Încî wadê Homê, enî Homê qonamiş keno. Enî rexbet û sibar Homê sağlamış keno. Rayîra Homê Teala ayet de vano, Ma Quran bi heqî erşawit, litehkume beynen-nas bîma erak. Çiko emir kerd, tu dê hukm bikir mîyanê însanan, enê hukm tetbîq bikir. Ebe xesmê xayîn. Enê Homê Teala emrê esto. Ino ayet tabî ez wazeno şima goşê xo bido, vera tesîr bibo. Ayet, "Ve men yestenkif an îbadetî." Kom ku ji îbadetê Homê îstînkaf bikiro, xo apey bido. Ve yestekbir, kibir bikiro, tekebburî, îbadet nîkeno. Muxalifê emrê Homê hereket. Feyehşuruhum ileyhî cemî'an. Bizano heşr reseno Homê, hesab reseno Homê. Muaxeze, xarcê Homê, vênê, yanî îra nêmaneno. Uca îbadet, îstînkaf, tekebburî îra nêmaneno. Heşr şino huzurê Homê. Fe emmellezîne amenû ve amilu's-salîhat. Ey wayîrê îman, emelê salih, feyuweffîhim ucurehum. Homê Teala mukafatê yin zî ca ano, mukafat danê yin, ve yezîduhum mîn fezlîhî. Ji fezlê xwu daha zîyade yê ra îhsan keno. Eno îmkan Homê sağlamış keno. Ve emmellezîne estenkefû westekberû. Ê ku îstînkaf keno, îbadet xwu apey dano, tekebburî keno, in zî bizano, feyuezzibuhum ezaben elîma. Ezabê şiddetin derheqê ra mewcûd, ve la yecidûne lehum mîn dûnîllahî welîyen ve la nesîra. Xeyr ji Homê xilas bî, nusret nîvîne. Çok nişeno yardim, nusret. Enî jî bizano, ona göre. يستغني ويهديهم إلى صراط مستقيم. Rayîrê mustaqîm îna hîdayet nêbeno. En ki Homê eno wateyan şima goş bidin, ona göre hareket Ayet, لكن الراسخون في العلم منهم, ê ke îlim de rasaxet, malumatî yin est. والمؤمنون, merdimêko mu'min ku يؤمنون بما أنزل إليك. Îmanê yi bi Quran bibo, bi ummetê verî derheqê înan de îmanê yi bi derheqê qewmê Mûsa, Tewrat, Încîl, bile aranê. والمقيمين الصلاة, nimajê xwu dewam bikiro. Ino Homê Teala xusûsen li ser nimaj vindeno, ê nimajê xwu, والمؤتون الزكاة, zekatê xwu zî bido. Çimkî ino wirdo kesanî ehlê nîsab de nimaj û zekat zî yo temam bido. En nuqsanî ano ca, en yo nimajê xwu dewam, zekatê xwu. والمؤمنون بالله, îman bi Homê, واليوم الآخر. Roja axir zî îmanê yi bo, roja axir yeno hesab kitab. Tamam. أولئك سيؤتيهم أجرا عظيما. Yanî Homê Teala mukafat îra nesîb keno, vera enê jî xeberdar bibo însan. Di sûrê Îbrahîm, وآتاكم من كل ما سألتم. Çi Homê şima waşt, Homê da şima. Her rizq, her îmkan Homê nesîb kerd. وإن تعدوا نعمة الله. Eger tu biwazî nîmetê Homê biomar, لا تحصوها. Nişîno biomar, إن الإنسان لظلوم جهول. Însan zalim û nankor o. Nîmetê Homê ca nîyano, mukafat. Homê Teala di ayet de zî, أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم. Verê Hezretî Muhammed zî pêxember erşawit her qewm bi zonê yin, bi zonê yin teblîx kerd. فجاءوهم بالبينات. Beyinat bi delîl durumê xwu îzah kerd her pêxember. فانتقمنا من الذين أجرموا. Ey ku curum kerd, mi întiqam ci girot. Ji qewmê Fîrewn, Lût, Nuh, ena întiqam Homê ma girot. Întiqamê ummetê Muhammed bad merd. Ene fersend, ene fersend da wextê merg ma axir de eno bizano, ana göre. Her qewm dinya da întiqam girot Homê, her kes zan, tarîx qeyd kerd. Ey Fîrewn, yo çima ser. Eno îman ama ummetê Muhammed maneno wextê sekerat, wextê qebir. Qebir vano إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النيران. Ya baxê baxê cennet, bi hesab emel, ya çal, çal cehennem, bi hesab emel. Eno her wext îfadeyê xwu wext Homê Teala ena ayetî mergî keno ruh. Wextê ke tesîrê şeytan de maneno, ino vano. Leyte beynî ve beyne cebbarî meşaqe. Kaşkî mîyanê mi şeytan hendî şerq û xerb tesîrî nêmenda. Ino Homê, welen yenfe'ekum el-yewm, êro menfî nêdano min, temenî in a hesret, in ay, iz zelemtum enfusekum, şima zulm nefsê xo kerd, ve ennekum fil ezabi muşterekun. Di ezab de muşterek. Ino ci ra o însan bibîya xeberdar beno. Mecbur cezayê xo biwaşo. Başka, başka çare çin. Ay ra însan bizano bibo ummetî Hezretî Muhammed, aqibetî wextî merg. Heta wextî merg muaxeze çin, manî çin. Eql û fikrê xo senî dawra bişo. Ya rayê şeytan ya rayê Homay. Kom seçmiş keno, ona göre emelê xo vêneno. Enê ra kitab de jî vano. Şeytan li ser gencan fikrî bi wan qelbî yin dewam bikiro, zewq û şewqê xo ca mewer, gor bido melan, şêxan, inî vano. Fikrê şeytan. Eno şeytan ano qelbê her însan. Enê ra zaf merdim tewsîye kerdî. Ha, Zaza va, dato, ez bireso zemanê to, ez hema tewbe ken. Inkê axayê ma merdo, eno nesîhetî da, eno farqî da. Tirkî. Hela ben senin yaşına geleyim. Sonra ben de senin gibi olurum. Bunu ileri sürüyorum. Bu her kes eno eşnawit, eno fikir resa. Ay ra eno ji şeytan yeno, Homê Teala jî emrê xo teblîx keno, çaxê muxabir wazî cennet, mukafat vêretişî, gunehan sîlmiş kerdiş. Gunah eno. Gerek însan eno muaxeze bikiro, muqayese bikiro. Vateyê Homê veya vateyê şeytan. Kom faydeli ona göre qerarê xo bido. Eno maneno li ser gencî şima. Teblîxê Homê, îstekê Homê, ê şeytan ra. Î ra faydeli eno. Eno ayetî ku derheqê tewbe de ez şima ra wanen, en zî biwano. Înne Allahe huwe yeqbelu tewbe an îbadî. Homê Teala ji îbadê xo tewbe qebul keno. Ve enne Allahe ye'fu an seyyiat ve ye'lemu ma tef'elun. Homê zano çi qusûr keno, çi guneh. Lakîn fî'lê însanan jî zano. Çi fî'l keno. Enê di ayetan de eno vano tewbe qebul keno. Eno rojî qiyamet. senîn dinya her mewsim aya cehennem, axiret zonî aya. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ويتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Îmanê Homê bi roz qiyamet, tewekkul bi Homê, ji Homê bitersu, Homê yi ra çiqa vecî yo çiqa dinya axiret rizqî zî ji ber ku umid nîkîna. Kom ku tewekkulê xwu bi Homê bizano kafî nîyo. Homê dinya ra çok behtar nêverda. Homê emrê xwu însanan keno, her çî ra hududê ci tayin keno. Yo çî est. Cayê yo çî hed meveşte. Hetî ku Homê tayin keno derheqê musulmanan, in hed tecawuz mekir. Eno tebliğ ayet û ayet zî, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ji Homê biters, pîya sadiqan bo. Embazê sadiq. Enî îşte yew Homê sedaqet, sedaqet. Ey cemaat, hem çar aşm vengê min ji kafî nîn, îstirahatê min ji kafî nîn. Eger eno vatê ma goşê xo şima bido, kafî yo şima ra, vatê zî. Yo hefteyî ez vajo fayde nîkeno, yo aşmî vajo fayde nîkeno. Ama wextê ku qerarê şima bibo, yo vatê kerdî fayde zaf nîkeno. Enê ra hem şima hem ay kitab yo. Enî ez tebliğ bikir, eno eleqê şima zî ez teşekkür ederim. Şima îstiqbalê ma vermiş bî. Enî lazim o emelê şima eklemiş bibo. Cenê şima riayet bibo. Ez pê memnun ben. Homê zî memnun beno. Eno îstegê ma eno. Cenê şima riayet qerar. Eno eşkera. O zano. Ona göre hereket maneno ser şima. O wezîfa û Homê tebliğê peyxamber bi tebliğ. Ama tebliğ ser însan. Însan hayat keno. Ay, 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 vasê Homê, vasê Homê, yetmişî şima. Yalnız mentiqê şima, Homê Teala ewlad şima tebaîyetî, tebliğî Rojê qîyamet derayê Homê de ser xeyret. Enê îmkan şima jî bibo, şima yardimcî ma bibo. Ewladê xo, kênê xo, mêrmê xo. Hereketê Îslamî benê tacî, yardimcî ma bibo. Yi ra vaco, vaco Homê îstegî meşayix îstegî. Xususen şehadet. Homê bi temamîyeta dîn mentiqê şima, ez ino teqdîrê şima kena. Yanî Homê wazeno ehl û eyanê şima tabiê emrê Homê. Îstegî Homê mentiqê şima, ez ino teqdîrê şima kena. Ino xususen Homê Teala mentiqê şima heta rojê axir li ser Îslamîyet. Welo gerek di rîyê erd ra mentiqê û vateyê Homê tetbîq hereket. Ino Homê wazeno, ay ra îmkan sağlamış keno, fırsat, ino fırsat kaçırmış beno. Ino fırsat gere şima bi destê xo, bi her şeklê xo yardım biko, sağlamış biko. Ino bizon, yanî ino mentiqaya göre Homê nesîb keno vatiş, teblîx, ay mentiqayî zî gulmiş biko, ona göre semedê axiretê xo, seadetê axiret çi fayde gerek ona hereket. Zaf qalkerdişê mi zî mumkin nîyo, veng birneno, nêşêno yola bî. Yola teblîx bibi. Enê ra mi eşnawit bira xo teblîx bibi. Qebul bibi. Homê jî memnun, ma jî memnun. Ay ra ez şima tewdî Homê, estewdi'kum Allah. Şima emanetê Homê. Eno şima tewdî emrê Homê keno. Yanî şima da bi eno şekil ayrılmış. Ema vatê ma yo aşm, di aşm tenê nîyo. Ebedî heta heyat. Yanî benê zemanan qebul lazim. Eno Homê qebul kir ayet derheqî de. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. Ê ku beyat, beyatê Homê, فمن نكث ca biyaro, tetbîq bikero, mukafatî rê. Wenziro, wenziro, wenziro îta teklîfî bikero, şima jî qelbê xo de qerarê xo bidê. Nimajê xo dewam, roje, ino qerarê xo bido. Eno şekilê ku gunehan muhafize. Kom eno qerar bido, întîsabê terîq ci biwazo, ez yînan bi mucibî îznê xo qebul kena. Îznê xo dest veda, bi mucibê ay îzin ez qebul kena ku tetbîq bikero amel. Eno ku kom qerar bido, ez wekatî terîqê Neqşebendî sonsuza sere wekatî Şêx Selaheddîn. Ez mirîdê qebul kena. Eno melumat dano kom biro, kom bi qelbê xo. Homê bi qelban zano, însan bi qelbê xo zano. Kom bi qelben îştîrak biko, qerarê xo bido, maneno huzurê Homê. Şima Homê kom bi eno qerar da. Heta pîyê mi bi Zazakî, Tirkî, Kurmancî beyetname erşawit, kom vateyê mi tetbîq bikiro, ez qebul kena. Binê însanan eno cêbê yin de esto. Binê însanan eno yazîya de esto. Ay cîranê yanî zî va, vateyê mi ca bîyar, ez qebul kena. Eke kom qelben barê xo ha cenê, ha comêrd kenê vêr, belkî veng şino înan jî, wekatî pêro ra ez bi mirîdî qebul keno, yî jî ji helqeyê Neqşebendîyan beno. Eno ez bizim şişim. Genco kom yan tewbe ken, wa bîr heya nimaj taştirî, wa bîr tewbe bikî. Allah Teala her zaman şima rê nasîb nêkenena wa. E, tamam, Allah, mesul. Kalben kabul kerd. Kom waza qebul kerd, wa bihati soz bido, ay zikrî ki esto wa kaş do, Allahu Teala ay tewbeyê efendî on tira qebul keno, aw beyetê Allahu Teala tira qebul keno. Tamam, aynen. Aye ra lazim o merdim soz xo ser bido, efendî von ino bê yew aşm, yew ser, di ser nî, heya merg xo in vate, in soz xo ser bido. Allahu Teala înşallah zey muesser keno, wez dewam keno. Nîyetê xo dewam kerdiş, Allah dewam kerdiş o. Her kes zîyaretê qebul kerd. Cenaze bîyo yanî dewê yin da, wazîyê ci îştîrak. Ersek şîn şîro, efendî von. Men zîyaretê qebul kerd. Îstîxbarî qebul kerd. Ersek şima şîn şî, şima da. Ersek tu bunu cenaze nasıl şîn şî?